Lokhimon Sangha Tiripi Amei pen Lokhimon Sangha so-arlo Chingri Amei atum pen ameipi kepado. State Training Department BJP Assam Pradesh pen District Training Department Duarbagori Mondol atum arnisi aphan mei kangni. Lohirijan Block 1 Dhonsing Engleng arong krongphli mate four lane atovar alam ke puthot keklangthu. BJP Nilip Mondol Committee atum pen arnisi aphan seke amei kepaman pon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton ber arjupon ik sena. Matijong niphai 21 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlo lakha 2 Dolamara Baburam Tokbi Ashram, Baburam Tokbi Amei Hongjai along so-arlo Chingri Amei atum pen ningkan asekpi amei kapado. Labangso amei along adap porphai 3 apor ahut so-arlo atum an kangthir mithek Lokhimon Arnam aphan chihodaisi isi ajaimek pachun. Lapen porphai 10 along pensi rat ameipi chengponlo. Bangso ajaimek along Karbi Anglong pen danglok Kokila, Arunachal Pradesh pen atok ano Lokhimon aphan kekroi arat atum chetongdunsi pangrumpet bang 1000 sose atum chetongdun. Bangso amei along alohi sarpi aman pen sangpi anima kilingpi chetongdun. Alohi sarpi pen kaningjepon ke methang aron jutang ke methangsi chinghonvek nangji. Lapen kephir kethak ta charlipon nangji. Kaporhi chot puke reng un-e, lasi kacharli ahut ajat asai ta charlipon nangji pusi mei along jai lapen pherangke atum karju ahut tame nangthandun. Lasi pini kachetong arat aphan ta kejut ajaimek ahut Lokhimon amen pen kachoro pajirdunsi pini amei ingsamjin pen pachunponlo. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Ili e-ot ador mesen atike ili isomar aphan hikha chipi thekthe. Ilitum osomar aphan pathe padinglo pule la anchot kali. Ilitum apor ateng pen lo kepacharli. Lo kepacharli ilitum mesen pen toidun nai. Ili ape atum kadokave ke hikha thek-et-elo, charli thek-et-elo. Sitame isi aporlo pulote, kecharli aporlo pulote, pei po lo charli noi to. Than pame nangpo, bujai pame nangpo. Ketheng kechok pen osomar aphan akeme atovar kevanji kali. Hodai ta ningding pen, ningjon pen, lamsam pen, lamdok pensi ilitum esopo, esopi atum aphan sitame ilitum chethan panai. Komatme ichor nangsi hor kejun. Ahem are chen-elo pulote, ilitum aphan, nangtum hodai ta nangthanlo mati, ilitum akurusar kopilo lapu. Abang aphan le ardom longle, patot lun le ardom longle ta ilong asit pi pinoi, kangthir adim pi pira hala dang le, musi ra ardom o, jo padak, Arnam amen pen ardom pinoi. Laso pinan jong hile hor jun sita aning chirui vang vekpo, aning angthin me vekpo. Lasi ilitum aphan nangthan ma nangthan the. Halahai si ilitum ining chibi nangpo. Non ke ilitum ichor aphan kipuji kali. Ili abang si chokchedet pulote ichor aphan kipu dam ta ali avedetpo. Lasi ilitum kosonlo i-ot idur ichipamesen pulote. Kedam kiju, hodai ta chelang nangpo. Osomar angno. Charju, kachethan tekang, lapen ke laso kedam ne pudamji, laso permission mokha che-en pon nai pu aphansi, neli lahai alamsi pini so-arlo aphan neli than dam ingtung. Lapen ke inije pindeng support, inije kephir kethak pen. Kadokave so-arlo atum sitame, lo kecharli so-arlo atum aphan sitame, labangso inije isimbon, kephir kethak sitame, keroi kebu, lahai sitame so-arlo atum ta, inije lahai klem pon pen, ili laso area market lahai chithik pen ilitum voreng avarsai kerengji apharman sitame ilitum klem pon nai pu apharman aputhaksi neli lahai alamthe si neli pini kethan damji pu, labangso rat aphan kethan damji pu alamthe ke lahai henlo. Choro iklo, ale kata. Te lapu, neli da nangli pen thang ta nangli la organize, laso committee along organizing hoi pen. Laso aputhak nangli pini kerem kevan lason kesung pini do-ik ma, laso aputhak la nanglitum achisi kachedanglo. Kesung mane nelitum ke ikuru pingkhar ateng, nelitum ke ningkan isi pen la Matijong niphai 21 arni ke lake laso amei ke doveklo. Lake permanent mane kedothip lake, laso apotsi nelitum ke aphrang mata sa kachesik mek abang ke do, nelitum adovan-tin alongri atum lapu isi alongri chipipo jo, lason sitame nelitum lapusi cherap chiri pensi nelitum laso program sitame pachun ponbom. Lasi nelitum ahokpet alam abang ke nelitum un-an abang ke isi kabor-i pon do, lake komane kerap longvek nangji pu alam kali. Lake nelitum ke laso ajai mek, laso asai abang ke nelitum ke lake klemvekpo. Chongdat chotelo punon ajat pen sitame nelitum ke lake klemvekpo. Lasi laso angbong akesung mane lalo, komantune ke nelitum non ke chingri amei ke nangchan, laso lo Lokhimon adhorom arat atum ke non ke chingri ponbomlo. Lahai laso ajai mek kedeng pon ajoine. Lake kephir kethak asai ke neli ahin pensi hala 2007 aningkan pensi pangcheng ponlo, lasi thekthedet sitame adak kedokok ke isi keklem tong thekthe, laso arlosomar atum ke isi asiksak dokok, laso amatsi nelitum laso adak bikoklo, lasi sitame Lokhimon kurusar lokhon, Lokhimon adhorom along ke kephir kethak abang sitame methangsi chethakvek nangji, bang pen namnedet nangji, bang pen jongsi nam pulote emethang akhei kachinghon avedetpo, emethangsi chesik nangpo, emethangsi klem pon nangpo, pirthe bang pen namnepin pen emethang chesik, lo charlidun ta pirthak thek nangpo, lapen kadokave ta thak ra methangsi chepador-et nangpo pusi kurusar pulo, lasi nelitum laso ahin abang ke bor-i ponpo pusi kamathalo. Choklim pen kethek tang dolo ma ante? Choklim pen kethek nonsi thekbomlo. Sitame alo abang ke non pipelang sitame chunpo, non ta pibomlo mane. Thak sitame thakbomlo, thakbomlo. Ta bortomane tong thekthe amatsi kenam ta en nangkoklo. Kelang. Mo pha aphi abang ke nelitum nam ta longlelo, emethang pensi chepador. Sisi nangpo. Karbi akhei angthek. Matijong niphai 21 arni Chokihola Marjong Club asai hem along Nilip BJP klembangphu bangphi arnisi aphan seke kipipon. Labangso amei along district pen kevang Bishnu Jyoti Bhaganati, training in-charge, state level Kisan Morcha pen Jogesh Timoli, BJP district member Ajit Modi, Nilip MAC Pabitra Rongpi, VDC chairman lapen BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Pini labangso arnisi seke kachipipon amei along jumisen jumisen alam than pajirmipon. Lapen BJP pen aron ateng pen klempon pamepo pusi kachetongdun atum lam chekroipon rinti. Pini mei ingsamjin pen pachunpon. Pini lake Matijong achiklo tarik 21. Ilitum Bharatiya Janata Party kedamtang achiklo penlo, national level, state level, lapen district level, lapen non abangke itum mondol level, lasi national level ta leadership training do-etlo, state level ta do-etlo, lapen district level ta do-etlo, lapen non pini abangke lake mondol level lo, lasi pini todap pen non an setame mesen pen labangso leadership training ilitum keklem kedam nangji lapen BJP a-party ilitum ideology kopima lahai kadokave kethanpon dolo, lasi pini mesen pen labangso program todap pen non apor setame mesen pen pachun longlo, lasi ilitum labangso pini arnisivet sarita subject ilitum enpon longlo, four-ta subject ilitum enpon longlo, lasi sarita subject ta mesen pensi ilitum chethanpon longlo lapen BJP klem rapet korte ingjir atum setame mesen pen kadokave alam ta non abangke chinidaklo, BJP mentusi mahang thek ma, BJP ideology kopima, lasi pini kadokave workers atum aphan ilitum pachinipon longlo, lasi ansose si latum workers atum setame rong arlo damsi ba jirpo jirpi donrap atum aphan setame thanpon longpo. Sir, labangso la sarita subject abang nangthan kadak. Sarita subject hala nangpithate, pipi mejongte. Tinta belek belek resource person do. Neli abangke lake central government, lapen state government, lapen itum Karbi Anglong Autonomous Council pen keklempon a-scheme amukha, kopipi scheme si keklempon ma, Laso aputhaksi neliphan ke ketanglo, lasi kaprek prek a-subject ta do, BJP kolo vantha. Kaprap mo, lalo, subject phli ke lahelo, topic sarita do, history of BJP, its growth and the characteristic of features of the party. La isi lo, laso subject abang ke kethan pon abang ke lahelo, Simon Phangcho, alanglisi than ponlo, lapen isi abang ke, Visar Poribar, our ideological family, la isi subject lo, lapen kethom abang ke organization structure and the methodology of the BJP organization and personality development, la isi lo, lapen phli abang ke, welfare scheme of the central gov, state gov, and local gov, Karbi Anglong Autonomous Council. La sarita subject si, subject tin along ta resource person kaprek kaprek dolo, lapen mesen pen setame ilitum chethan pon longlo. Diphu Circle keparlo Lahorijan Block 1 Dhonsing Engleng arong Bidasing Killing patta dak number 104 lapen patta dak number 8 alongle Rinika Terangpi asarbura Bagisa Terang amen joijoi pen patta along amen thappidet pusi Manja ahavar angkang Jorlep Teron arong amekar Bidasing Killing lapen achor Lily Terangpi atum Rinika Terangpi aphan akoi kipi pen karbok pon alamthe pherangke angno pachinidun. Lapen achor Lily Terangpi atum puthot ningje ponthu athe longle ahemphu vek Bidasing Killing amena aridak mate signature chipidun longle pin lapen Assamese ketok thekthe pinle kosonsi Assamese ridak mate signature alongle apatta along Assamese pen Bidasing Killing amen ridak ketok ang kedo longpoplo puta alamthe arjupon. Manja pen Bidasing Timung Karbi. Hadak neli longle, neli do, lasi neli longle bang, neli patta chukri pulo. Setame bang patta nangkuripi inghudetlo. Apoisa ta bang enikdetlo. Amatsi neli patta chukri patta ke chedamthu Diphu ta neli chedam miklaplo. Chedam miklaplo amat bang patta kuri-etlo, apoisa ta pon-etlo. Pu neliphansi nangpu amat neli ta jo keduk aso. Neli ta kopulang. Chongdat le, chotun le, ta PO pen neli ta cheklemlo un-edetlo. PO pen cheklemlo, setame bang nangklempi inghudetlo. Hala setame nangklempi inghu amonit aphan amen ta papa, laso nangkanghu amonit ta lata hala, 104 along abangke, la abangke umyong lo. Basika Terangpi, Rinu Terangpi. Apo amen abangke, umyong lo, Baki Terang. Lahenlo apo amen abangke. Laso amen pensi ulai detlo. Laso amen pensi ulai detlo ta. Lasi chelang-etlo Diphu ta chedam. Yar tenglo. Nangtum patta yar ave, document ave. Le kosi nangtum dak kevanglo, bang halatum ke bang alongle si bang patta chibonailo, sonsi nelitum nangpu jalo, mali tum nangcheck ra jalo chedam. Nangtum dak pen damoi si nelitum nangpu, nangtum ke chedam un ma. Latum la ana keplang bo, sonsi nelitum nangpu ra jalo. Raju, la Raju Rongchon bang, Michael Timung bang, mati nangpudunde he, alangli torlun. Kami la ketibur tengret nelitum ha. Rinu atum vangpo pu amatsi nelitum ta dunlo dak lam, nangtum alongle konama, nelitum alongle konama, school along chinghong nang. Komatsi alangtum abang vangvedetlo. Amat nelitum abang kedamlo, alang ke, alangli abang aning chirelo nelitum ha, amat ke dak ke nelitum chevangjuilo. Chevangjui tang ke alangtum aphan ne phone korilo, la Rinu atum aphan phone ta nang receive. Amat komatlo, ma o neke lason lason Killing hem pen. Nelitum alongle alam itum chingvai henang vangtha pu amatsi alang ta vangvedet. Diphu ta batai hini kethom lo chetong nangpo pu amatsi nelitum nanghangpo, nangpadam nak, nangpadam nak hiti. Non pulo ke ta chetongte lang sitame nelitum ke, atpu ta chinine, ar chinine nelitum ke ilongle apot longle ke chelongvek nangji pusi nelitum ke kemathalo. Jongsi la nanglitum alongle vek. Kalanglo. Tame alang sitame sodak pen itum hanang sai pi asonte pusi ning mathalo itum ke. Ayat pen sitame. Kena alanglitum aphan sitame la reporter aphan sitame nangpachethak pite laso alam ke pusonsi ning mathalo. Choningrilo nanglitum aphan ta. Pini nang longle dak hem nangtum case pi kopine lamhoi sorkar adung apati bogden lamhoi pidetji lason nanglitum mathadun. Nelitum ke lasonsi kematha, kematha lo he. Sitame ikhi kave, dat kave ajoine lo, nelitum aphan kethe keding atum ta nirap te pusi kechemat, kematha iklo nelitum ke. Ikhi ave ajoine lo, non ta ikhi le do asonte mane rong asor ke patta bonai pu kedamde kali dampo. Sitame mondol atum anta chetongte ajat je titi masi nelitum ke bonai mathekthedetlo. Ako patta matha pipe rong asor aphan. Kalo nelitum ARO office ta helat piklo. Anke bang aphan ke bang, sita buhi along hala dokhordar amen dolo te hala aphan ponlor le te patta bonai longle. Anke nelitum alongle abang ke dokhordar along amen dotan le alanglitum patta kebonai kechonghu along koson aron ma. Laso aron abang, laso aron abang nangthan thek nangji pu jalo sodak joni ta. Sodak pen. Sodak pen nangsai pite pu jalo. Dui lombor akam choklemlo mati. Neli hem asor ke suhi kekuri ta Assamese pu kethekthe, English pensi chokuri. Anke hala dak abang ke nelitum damlo, sita bilong sita mondol aphan charlu damlo. Dak ke jor-etlo, la suhi kuri anke. Kosonsi nelitum aphan nangpukok jalo. Anke nelitum jorlongle, ahormu ke nelitum jorlongle. Jorlongledet mati. Ke lason alanglitum mondol tong kechokchelo ma. Hala kabonai kechonghu abang tong kechokchelo ma. Lasi Team Karbi Anglong sir, CM sir Tuliram Ronghang aphan ta sitame choningrilo sodak pen nangsai pi asonte pusi neli ning mathalo, neli choningrilo. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Deithor Mini Stadium Karlitang Muniram Langne Auditorium Hall along State Training Department BJP Assam Pradesh lapen District Training Department Duarbagori atum pen patirpi ponsi arnisi aphan BJP Pariche Varga East BJP Pariche Varga Mandal Level Duarbagori Deithor along seke kipi. Duarbagori BJP Mandal konchunbang person Dilip Ronghang pensi laso aseke kipipon amei kacharipon. Alohi aman pen Probhari Duarbagori Mandal Committee ameipo Sonaram Singnar, Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Lapen bangso amei along kosonsi seke keklem dampon nangji ma pusi mei along penang an alam sitame chethan chimunpon. Lapen Duarbagori Mandal Committee asaiphu Sonaram Singnar pen jumesen jumesen alam thanponsi arnisi aseke kipipon amei mesen pen pachunpon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Pen kepathe keteng Karbi Anglong District, East Karbi Anglong District, nelitum BJP asong Duarbagori along dak kedo a-leader atum aphan isi training nangpi. Kipi, seke kipi. Labangso a-program pini abang ke. Tangte labangso seke kipi ke bang ansi nanglitum labangso kachetong-iklo te pini ke? Pini labangso kachetong bang 150 bak doji. Bang 150 sitame nanglitum labangso seke endun-iklaplo. Oh, la-an ke enlo. Tangte seke kipi atum abang konat pen seke vang-iklo? District Committee pen lo. District Committee pen seke Karbi Anglong, East Karbi Anglong District Committee pensi nangtoilo. Labangso seke ke-en ke kopipi aseke lo sir, sa than pachini ma? Nelitum along ke mo pen nanglitum dak kebalo, labang ke subject wise lo, itum development aphuthak dolo. Party kecheng pen non anangdeng koson ma, lapente RSS lapente BJP akacherap alamthe. Lapente non kevangji BJP atum kosonsi klemji ma laso aphuthak si seke kipi. Kalang di. Choro lo tangte. Pini birta aphan si kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.